Hello, my beautiful people. Good morning. Guys, I wan play one video for una. In fact, this, wetin they call am, Rufai. The guy na bumper to bumper. You understand? The guy dey question this Senator Yari, wey be former governor of Zamfara, wey him and Orji Uzor Kalu and Akpabio, all of them embroiled in deep corruption. So Rufai dey question am say, "How far now? You say you wan run for senator, give me your antecedents." Na him the guy begin shake mouth and begin blab. Anyway, I go play the video now for una see, and after the video, I come tell you my thoughts. You know say me, I dey give all of them water water. Assembly, I get same National Assembly. I get that. So I think it's a done deal. I get that, Senator Yari. You want to be Senate president, but you were governor of Zamfara State, that is still part of the poorest states in this country. 92% poverty. Those are the numbers coming out of Zamfara State. One of the highest as regards people impoverished in this country. Little or no, very little minimal development. But you are a man that lives in a lot of affluence and wealth. Even recently at a book launch, you gave 250 or close to 300 million naira to somebody at a book launch. A lot of people are saying, why didn't you spend a lot of effort in fixing your state and at least improving the poverty prospect when you were there? And what qualifies you now to want to be the Senate president? What does Zamfara State have to do with the Senate president? Your hitherto record. And this one you are talking about. That's what it is. Your record. What does that, Your record. Excuse me, what does that, excuse me, Mr. Yari, that's the record you'll be judged by. That's the record you'll be judged by. That's your record. Excuse me, excuse me, excuse me. What does that happen? Before me, how many governors governed Zamfara State? So what did you do to change it? Am I the first governor in Zamfara State? So what did you do to change it in your time? Because that's your record. I am not. I am not. I'm not. It's a record that I'm a governor, yes? And I have done my best when I'm there. And the issue of poverty is all over the northern part of the country. You know it. So it's not the one that can make a magic. And by the way, in total Nigeria, how many percentage in abject poverty? How many in total? My people, una don watch the interview now. Rufai of Arise TV told the guy to stammer. Politicians, when you ask them simple questions, say, "How far? How far? How you carry develop your state? How you carry do this? How you carry do that?" They go begin dey paranoid. Na simple question. Even when Obi go, you know, some APC supporters dey say, "El-Rufai no dey ask Obi hard question." Na lie. E get one day sef, Rufai go, I dey call am El-Rufai, sorry, Rufai Oseni. So Obi go there now. You know say Obi come even turn customer of Arise TV. You understand? So one day Rufai go ask am say, Obi come dey talk say how the environmental issues. He come dey ask Obi say Anambra na one of the most polluted states for Nigeria. Come ask Obi say, "How far na, wetin you do?" Na Obi just tell am say he go Kenya. He go environmental blah blah blah. So when they go Kenya, they come try to implement one or two. You understand? Say, but say they no fit achieve all their aim. Even Obi even sef confused. You understand wetin I dey talk? So some APC supporters go say the guy no dey ask Obi hard questions. The guy dey ask Obi a lot of questions. Just say, you know say as Obi don turn regular customer there. So at a time, you know, the questions, he don ask Obi little questions, even about development, those days wey Obi dey go there. So I don't know why APC supporters dey paranoid. So this Senator Yari na Tinubu friend o. All of them dey follow eat amala. You understand? The guy win Zamfara West senatorial position under the APC, wey be satanic party. So they ask am, the guy na former governor. You understand? So na him, Orji Uzor Kalu, and Senator Akpabio, all criminals. You know wetin Akpabio do under NDDC, Niger Delta Development Commission. We know wetin Orji Uzor Kalu do for Southeast, wreck Abia. And we know wetin the name of this Yari do Zamfara. Zamfara na the poorest state for Nigeria. And na dem carry Sharia for head. Na dem carry, na there terrorism and banditry. Na there they don kill many of them for there, you know. So the man dey ask Rufai say, what is the link between him being governor and senator? All the link dey there. If na country wey dey work, Only this say your state sef, you no govern am well. E don reach say make you no even dey think of things you wan comot, say you no go even win the senator sef for better country. Then even we say you come win, you no go even fit win senate president. You understand? But for the very first time in Nigerian history, na three criminals, Orji Uzor Kalu, Yari and Akpabio, na dem be the top contender for, wetin they call am, for, what's the name, for senate president. And I dey laugh to some Nigerians wey dey, you go see them for comments. You know say some Nigerians, I no talk am say they swear for many of them. You understand? I don't know, sometimes I dey feel say na people wey dey pay to comment those things. But no be people. I go just see some kind, some Yoruba guys and Hausa guys dey comment some kind weird, weird things. Even some Igbos dey join them too. Even some people from South South. In fact, the people cut across the board. You go see comments like, "We want Senator Akpabio. Akpabio na our man." You go dey wonder say, "Ah, if Akpabio even enter there, he no go do anything for South South." Jonathan na president of Nigeria. For South South, in village, road to go to Otoke, you no fit even do am. That's to show you how lost these people dey dey when they dey there. They dey forget. E be like the place they dey brainwash them. Road to in village, you no fit call the governor. You know the power wey president get for Nigeria now. You no fit even call the governor, say, "Governor, that road to my village, you must commission am next week. The next road wey wan commission am, the road, even if na five bridge, you must build am. If you no build am, I know say you don steal money. I go use EFCC dey hunt you." Your own road to your village, say you must use Julius Berger. You no fit even coerce the governor make e do am. So, not, wait, e get one road wey dey Niger Delta they call Northwest Road. I mean, na Southwest Road, North East Road, East West Road. I mean, na wetin they call the road. Na one of the most important road for South South. Go the road now, now, make you see fire. You understand? Go the road, make you see fire. Jonathan na from South South. What of Amaechi? Amaechi was Minister of Transportation. You understand? And wetin Amaechi do? Wetin Amaechi do? Amaechi no even do one railway project for South South. He just dey do, he carry one go Niger. He do Lagos Ibadan. He do, whether na Lagos Kano abi na where. One no come South South and Southeast. So no be by where the person, no be by say your own person dey for senatorial district, because I dey see how some people dey drag am. You understand? Some people wey say they don swear for, they go dey drag those things. No be by say person come from your zone. That's why I dey laugh people wey dey think say Tinubu go do anything. You no dey surprise. Okay, what of Jonathan when he be say, you go see Tinubu go do everything to please the North. Na so Jonathan come build Almajiri school. And the school na rubbish school he even build. But anyway, people say he build Almajiri school because the school be like poultry as far as I dey concerned. And almost all the primary schools, public schools, e be like poultry for Nigeria. They need to build am well. You put that their useless wooden, I don describe am for this channel before. Might no go into details. So Jonathan build am. He just dey do everything to please the North. Still dey kick am comot. Yeah, and I don dey tire for this too much dobale for North. E don reach time wey we go go regional. Make everybody go regional. All this, you must go North, go dey meet emir, go dey do one bow down and all those. I know, for me, e no make sense. Anybody wey go fit put Nigeria for regional, e don do a lot of work. Eh? E don do a lot of work because na one of the way we fit go forward, na one of the way we fit go economically and, you know, progressively. The way we dey tied together, we no fit grow. More dey compete with, make each zones. We already get six geopolitical zones. More dey compete with each other. So going back to this Yari, this Yari was a failure during in time. You understand? If you go Google in corruption cases, so you understand? All these people, they no want make Rufai ask them question. Na him be all these APC people, they no want make they ask them. They go say, you know, they who tell you say you no dey ask Obi? Go watch all the interviews, the way they ask Obi. Obi, you know how many times Obi go Arise more than 15 times during the campaign. So at a time, the question say, which question you wan ask am again? You understand? But all the times when Obi dey go initially, the questions wey dey ask am na hard, hard questions. And he dey answer am, he dey give you clear examples. He go, na him, where dey go and verify start from? He say make you go check, make you go ask questions. Or you think say people no go check? People go check now. You understand? People go check. Even the money wey he dey talk say he keep, people confirm am. Na Soludo wey, because of bad belle, come begin talk say investment wey Obi do dey next to nothing. But the question is, did Obi invest any money? Did he invest? Even private individual dey invest money, e go turn to chamfa. Obi carry Anambra money invest. Even the brewery still dey today. I even, at a point, I did a work in that brewery. I no even know say na Anambra get in that time. So Obi invest Anambra money in that brewery. Me and my oga that year, we did a work in that brewery. I no even know. Na later I come dey see, ah, so na this brewery we work. You understand? That time it was just a one kind building. It looks like a factory was there. They had to break it. So we do the water level that time. You understand? So they ask this man, say, "How far? Wetin you do for your people?" He say, "No dey." Who tell you say no dey related? The man turn stammerer, begin do baby, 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 baby for TV. All these Nigerian politicians, I don swear for all of them. You see all of them. If say I be God, almost all of them go sleep. They no go wake up. I dey tell you truth. I will tell you truth. I dey even tell my friends before, say if e dey possible, say if I go die sef, may all these politicians, may all of them, if God go say, maybe if I just die, may all of them die. I feel say e dey better so that millions go enjoy. You understand? Because at the end of the day, an ordinary life, you know, e no make sense. Life wey no dey, you see, if you live reach 100 years, you no go make any significance on this earth. Person go live reach 40 years, 50 years, 100 years, 60 years. People go remember am forever. See Martin Luther King. How many years he die? There are many people during his set wey be say no single person dey remember. You understand? All this way people dey talk about long life, long life. At the end of the day, when you live long, you no even make any mark on earth. That means you live an ordinary life, which I would say is not worth living. You understand? With the people dey talk about Alexander the Great, people dey talk about Khan of Asia, you know, the steppes of Asia and all those rest. So this Nigeria, I no know who go rescue us. Now you go see people go dey, all these APC people go dey attack this Rufai. They ask real questions. Some people go say he dey disrespect elders. Some people, I tell you say they swear for many Nigerians. You dey disrespect which elders? Elders wey impoverish you, wey no do your road, wey cause accident, wey no do your electricity, wey make light no dey, wey no do your hospital, wey many of our people don die, wey no do water, wey many of our people don die for disease, cholera. Now you say make people respect. You no see say they swear for you. They don swear for you say your life, eh? If I make I no talk. Anyway, guys, how una see this question wey El-Rufai, they call the guy El-Rufai, wey Rufai fire this guy. And I think say na penitent question. I be how they speak the English. Let me know your thoughts for the comment section.